¿Dónde me está pagando lo que está grabando? Ahí, tranquilidad, cuidado. Es que está bola. Es que está bola. ¿Cuál es esa mesa? ¿Es tú qué? Diablo, no me mataste tanto porque yo no me anoté para atrás. Me iba a pegar en ese momento y me dio la idea que no me pegue. Yo estaba pensando en entrar por aquí a ver si se podía entrar. Y yo me iba a pegar. Mira. El tanque de gas fue que mató. El tanque fue. Sí. Explotó y sin explotó. Se lo llevó para arriba, eso fue lo bueno que el tanque tumbó la casa. ¿Cuál tanque fue que explotó el mío? No, el tanque estaba allá. Ese de ahí, Miguelito, ese de ahí. Saquen lo que hay adentro. Saquen lo que hay adentro. Venga, venga, allá para allá.